بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Mbeɛd ccedda, ad d-tas talwit. D ayen teḥṣam, d ayen teẓram, d acu tettidir ama lwilaya-nneɣ, ama lwilayat nniḍen, anda tecɛel tmest. Qerriḥet, qessaḥet, teǧǧa-d aṭas n lmuta, aṭas umi tezza tasa, aṭas umi tejreḥ tasa, aṭas umi yejreḥ wul, walakin, lḥemdullah, d lmumnin i nella, ad d-nini ayen d-yenna Ṛebbi subḥanahu deg wawal-is: إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله وما شاء فعل. Lḥadit. Mreḥba s tikci n Ṛebbi. Walakin tura lmerḥala i ɣer tewweḍ, yewweḍ lweqt d neɛmara. D ayen teẓram yakk, مرحلة الإغاثة tɛedda. Tura tewweḍ-d lmerḥala umi qqaren lɛimara, مرحلة الإعمار. Wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, ad sen-irzeq Ṛebbi lǧennet ɛlayen. Wigad ijerḥen rɣan, ad ten-icfu Ṛebbi. Wigad akk umi d-terza ɣer d-terza lmut, ad ten-iṣebber Ṛebbi, u ad yazen Ṛebbi ṣṣber. Walakin ṭṭejra-nni yerɣan, ilaq ad neẓẓu tayeḍ, ad nemɛawan afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Axxam yerɣan, tizizwit yerɣan, tafunast, taɣaṭ, ixxamen yerɣan, aṭas n txessarin i yeḍran. Tura, d lwajeb-nneɣ akken ma nella, bac ad nemɛawan afus deg ufus, ad nɛemmer ayen ittewxerben. Tawaɣit i d-yerzan d tawaɣit, tesɛa isem wayeḍ, walakin ncallah ad tt-id-tbeɛ talwit, u ad teɛyu ccedda, walakin s lemɛawna-nneɣ akken ma nella. Macahu. Teẓram tamacahut i d-ḥekkun ɣef tsekkurt umi yexreb lɛecc. Awal s lmeɛna-s, ma yella tasekkurt ixreb-as lɛecc-is, nekkni d imdanen, aṭas umi yexreb lɛecc. Wigad umi yexreb lɛecc deg wussan-agi, wigad umi yexreb lɛecc ɣer zdat, madam aql-aɣ di ddunit, kulci mumken. Ddunit dar al-ibtila, u laxert dar al-jaza. Tasekkurt umi yexreb lɛecc-is, tamacahut ɣezzifet, ad d-awiɣ kan ayen wezzilen deg-s, fessusen. Asmi s-ixreb lɛecc, ad tettnadi anda tebnu lɛecc-is. Teffeɣ lɛecc-is, teffeɣ axxam-is, tewweḍ ɣer ṭṭejra n tulmut. Tenna-yas: "A tulmut, eǧǧ-iyi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella-m." Tenna-yas: "Nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu. Nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu." Ila lmeɛna d ameqqran di teqbaylit. Lmeɛna-is amdan simi yettaɛlay, ama di tmusni, ama deg udrim, ama di leqder, ama di mkulci, amer d lebɣi, simi yettaɛlay ad yeknu, ad yuɣal mutawaḍiɛ, modeste. Tenna-yas: "Nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu, ruḥ ad truḥeḍ, nugad tameddit ad nettemlummu." Xaṭer ma yexreb lɛecc tikkelt nniḍen, tasekkurt ad tlum tulmut, tulmut ad tlum tasekkurt. Tasekkurt meskint ijreḥ wul-is, truḥ tnuda ɣef ṭṭejra tayeḍ. Tewweḍ ɣer lɣaba, ɣer teẓgi, ɣer ṭṭejra n zzan. Tenna-yas: "A ṭṭejra n zzan, eǧǧ-iyi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella-m." Tenna-yas: "Nekkni s zzan nettaɛlay nettwigzam." Daɣ illa lmeɛna nniḍen iǧehden. Tenna-yas: "Nekkni s zzan nettaɛlay nettwigzam. Ruḥ ad truḥeḍ, nuggad tameddit ad nettemyuzzam." Tewɛer tuzzma n tmeddit. Tasekkurt umi yexreb lɛecc mazal ad tettnadi almi tewweḍ ar tezdayt, tazdayt n ttmer, ɛlay lqedd-is, ɛlay ccan-is, tenna-yas: "A tazdayt, eǧǧ-iyi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella-m, xaṭer ma bniɣ lɛecc-iw sufella n tezdayt, ulac afus ara t-yawḍen bac ad t-yexreb, ad t-yessexṣer." D acu s-tenna tezdayt? Tenna-yas: "Nekni s ttmer", xaṭer tazdayt tettak-d ttmer. Tenna-yas: "Nekni s ttmer nettaɛlay ntemmer." Akka i d-yiwi lḥal. Ama d amdan yettimɣur di leɛmer, simi yettimɣur di leɛmer, ilaq ad itemmer. Ad d-ifk tamussni, ṣṣwab, lmizan, taqbaylit, tirrugza, lefhama, leḥdaqa, d tigi nettraǧu seg umɣar. Xaṭer amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Tlata imeslayen fran timsal. Tlata. Amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Tlata imeslayen fran timsal. Tenna-yas: "Nekni s ttmer nettaɛlay ntemmer." Ṣafi, ama di temɣer, amdan simi yettimɣur ilaq ad itemmer, ama win yettimɣuren di leqraya, ama di ttjara, ama di mkul ci. Tenna-yas: "Nekni s ttmer nettaɛlay ntemmer." Tenna-yas: "Bnu lɛecc-im ur ttaggad, neḍmeɛ di Rebbi aɣ-yeṣṣer." Nekni ma nemɛawan bac ad nebnu lɛecc ixerben, neḍmeɛ kan di Rebbi aɣ-yeṣṣer, mbeɛd ccedda ad d-teggri talwit, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Ǧǧiɣ-awen talwit.